Easy boy, easy. Huli na to, pre. Upos to, par. Tuntog pa. Nice one. Pre, siya pa, pre. Hapulin nyo. Hapulin natin, pre. Go. Set to par. Ano? Maso na ko! 아그네 보그란데요. 아니 nga 봉그? 어딘가 브레이크로 아그네. Ulit pre. Par. Nice yung par. Kala niya ligtas na siya no? Pero di niya alam, papaya siya tinula. No, siya yung gagawin natin guys, bully natin siya. Pagang, huli ka para pas.